Clarence, le frère de Richard, est arrêté et emmené à la tour. Clarence. Submergé de chagrin à cause de son frère Clarence, le roi Édouard s'effondre en proie à un malaise cardiaque. Bouche à bouche, massage du cœur. Mais en vain. Comme la loi le prescrit, son frère Richard devient régent et tuteur du prince héritier. Par ici, monseigneur. Votre frère ne va pas tarder. Si jeune et déjà si éloquent. La suffisance de son père et la langue acérée de sa mère. Une chandelle qui brûle par les deux bouts. Une profusion de lumière, mais consumée l'instant d'après. Il nous faut le protéger contre lui-même. Le prince héritier et son frère se retrouvent réunis dans la tour. Où est Anne? J'en profite pour chauffer Hastings. Lord Hastings est retrouvé mort dans sa cellule. Richard dit: Qui n'est pas pour moi et contre moi? Loyal? Comment se nomme la fille d'Élisabeth? Le pays a besoin d'innocence. Élisabeth, la fille d'Élisabeth, est emmenée par sa mère Élisabeth direction la France. Elle est sauve à présent.
manière de Napoléon. Le roi et la reine, longue vie au roi Richard et à la reine Anne. Tout est bien. Je fais un rêve. Les branches bourgeonnent. Il y a des centaines, des milliers de roses prêtes à fleurir. Il y a un ciel d'un bleu acier. Il y a un soleil resplendissant. Il y a des champs de fleurs qui ondulent. Il y a un verger. Je fais un rêve. Des avions en formation, le vrombissement, la nuée d'insectes, dissémination. Ils rampent dans les arbres et dévorent les branches, déterrent les racines et se régalent de tout ce qui s'était niché dans les cimes, se jettent sur les fruits et les blés, aspirent les graines des épis, dévalisent les mers, la colonne, la prolifération, le grouillement, l'abdomen mouillé de gouttes, des œufs pourvus de bras et de jambes, rongeantes larves, un pullulement. Sur leur thorax, des noms indéchiffrables. Sur leur front, un blasphème. Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Armée de ciseaux à la place de doigts, la colonne en furie attaque un arbre après l'autre, se cramponne. Perforation de la chair à travers les entrailles, y compris peau et poils. Je fais un rêve. L'épousée, en sa robe de blancheur immaculée, tournant le dos à l'époux, elle porte les mains à sa tête. La main qui se tend vers le voile de l'épousée, la griffe de l'époux, le voile du temple se déchire. La main qui dégrafe la robe, l'épousée d'une blancheur de lait. La main qui se tend vers le visage incliné de l'épousée, la main qui d'une caresse écarte les cheveux, le sourire de l'époux, le soleil dans les yeux. Je fais un rêve. L'épousée lui prend la main et la pose sur son ventre. Il sent que cela bouge. Le fourmillement sous-cutané, des ciseaux à la place de doigts, un bec au lieu d'une bouche. L'épousée qui pose le couteau dans la main de l'époux. Le bourdonnement qui s'amplifie sous la peau. L'époux qui pose le couteau sur le ventre de l'épousée. Gonflement, sein douloureux, nausée, jusqu'à l'éclatement. Je fais un rêve. Les enfants allaitent entre les jambes de la mère, remuent en grelottant, les bras montant et descendant comme des ailes. Un bourdonnement des seins, les bras montant et descendant. Ils bondissent, se cramponnent au cou du père, se creusent un endroit dans le flanc de la mère, les bras montant et descendant. Ils têtent tous leurs sous, abreuvés, écarlates, ils se dressent, flamèches, chants, tournés vers le ciel, le nuage en route vers un nouveau soleil. Je fais un rêve, baptisé dans la lumière, lavé par le soleil, l'homme nouveau. Je fais un rêve. Par monts et par vaux et par les chemins enduits de colle ou de salive ou de bile, en essaim, ils fondent sur moi. Formation qui perce les nuages et continue leur piquer vers moi. Un blizzard d'insectes, de la tête aux pieds, cuirasse pullulante, toute la misère du monde, toute la douleur. Je vous délivrerai de vos péchés, je m'en ceindrai les épaules. Je passerai des marais et points toujours humains, à travers des montagnes de chair, à travers tout ce qui vit, ne vit pas. Je ne manquerai de rien.
dans de verts pâturages, auprès des eaux reposantes, par les vallées des ombres de la mort, je ne craindrai aucun mal. Je fais un rêve. La voici, sur la pointe des pieds, grimpante de conserve, avec sa voix, se tirant par les cheveux jusqu'à ce que ses pieds se détachent du sol, les mains impuissantes en l'air. La voici, enfin, l'étreinte, les mains sur mes tempes, sur mon front, le baiser sur ma joue, le cœur à mon oreille. Sa voix, je fais un rêve, ce moi enfin révolu, tout étant révolu, ce tout enfin, et nous, à tout jamais, libres pour de bon. Dieu merci, pour toujours, libres.